Hello my guys, nkuko nabibabwiye CapCut tugiye kuyiga tuyinononsora tuyiva n'inyuma. Tugiye kuyivaho kandi wasanga tugiye kuyivaho utayizi. Iyi ni episode ya kabiri kujyanye na CapCut. CapCut rero iroroshye kandi irashoboka cyane. CapCut tugiye kureba aka kanya, hari usanga umuntu yakoresheje CapCut ariko ugasanga hajeho ikirango cya CapCut inyuma. Ndakwereka n'akandi gatrick wowe ukomeje kureba ino video kugeza irangiye. Ndakwereka kandi kantu nkongeza. Turaza dufungure CapCut yacu. Niba uri mushyashya kuri uno muyoboro wa YouTube, ndagusaba gukora share ndetse na comment kugira ngo ukomeza kubona video nyinshi zacu. Urafungura CapCut, ukimara gufungura CapCut rero barakuzana hano ngaha. Bakikuzana hano ngaha rero ubwo twe tuzi ibyo dukora, turahita tuza hano ngaha, aha ngaha. Tukimara gufungura hano ngaha, twafungura hano kuri new project, tuze hano ngaha. Reka tubanze dusubire inyuma, tugiye kubanza tuze dukande hano. Ibindi turabikora nyuma kakandi ndakakongeza nyuma. Uraza hano ngaha kuri setting yayo. Ukimara kuri setting yayo urabona aka ngaka. Hari benshi batari kukabona, reka tugahindure aka ngaka. Hari benshi batabizi. Iyo aka kantu ukagize gutya, iyo kameze gutya, usanga muri cya gihe uri gukora video yawe haje ka kantu inyuma, ugasanga birabangamye, ugasanga video yawe irangiye isa nabi. Ukuntu wabikuramo rero, uraza ugafate aka ngaka, uraza ugafata ugascrolling, ugakoreho gutya, uhituza ukandi hano ngaha, aha urahakanda, urongera ukoreho kari kanze, uzu kandi hano. Nibeshya, I'm sorry. Uhituza ukandi hano ngaha, ubona ko kifunze. Urabona ko nidukora video yacu ntabwo iza kuza igaragara inyuma. Ngiye kukwereka kandi gatrick kani kagufasha, ndagusaba kudushyigikira. Ukuntu dushyigikira sinkuzi, ariko urakora sub, share ndetse na comment kugira ngo ukomeze kubona video nyinshi zacu. Uraza hano ngaha n'urugero, hari benshi mufite ikibazo nk'iki ngiki, ugasanga ufite ikibazo cyuko uri gukora, uraza hano ngaha ukande hano ngaha. Uraza hano ngaha kuri ads, ukiyakanda bagiye kwinjiza muri CapCut original. Ngiye kukwereka aka gatrick abenshi mutari muzi gukora izi logo, ngiye kuzibafashamo ukuntu wakora logo yawe. Mbere na mbere urabanza, niba ufite ifoto yawe usubira inyuma. Ngiye ukuntu nkora logo ngiye kubibereka. Ndaza hano ngaha muri new project nk'ibisanzwe, kaza ngafata ryabara ryanjye, niba ari umweru ngiye gukoreshamo, niba n'urugero ari iribara ngiye gukoresha ry'umweru, ndaza nkarihitamo. Mu gihe ndi kurihitamo, ndahitaza nkandi kuri ads, kirikandamo rirahita ryinjiramo hano muri CapCut. Noneho ndahitanza nkandi hano ngaha kuri overlay. Abantu mutari muzi gukora izi logo nazo ngiye kubafasha. Urahituza ukanda hano kuri overlay, ukiyakanda witongera ukanda hano ngaha kuri add overlay, ukakanda bagiye kwita bakuzana hano ngaha. N'urugero twege tugiye gukoresha uno muntu, n'urugero uyu nguyu, turakanda hano ngaha ads, turamuzana hano ngaha, turamufata rero tumuzane hano ngaha. N'urugero niba ari ikintu tugiye kugaragaza, wenda urya amafaranga iki, uraza gutya, nitumara kugira gutya tuze n'urugero tuyizamure gutya hejuru ifoto, duhite twongera tuze hano ngaha, tuza hano ngaha kuri add overlay. Hano ngaha n'urugero duhitemo n'aka ngaka, n'urugero aka ngaka tunako tukongeremo. N'urugero niba tunashaka no kwandikaho hano ngaha munsi, n'urugero dushaka kwandikaho ati, n'urugero hano ngaha dushaka kwandikaho ati, n'urugero twandikaho gutya, ushaka kwandikaho ngo, n'urugero dushaka kwandikaho ngo menya kohereza. N'urugero iri jambo ryacu twanditse kandi turashaka ngo iri jambo rize kuba risa neza, turakanda hano ngaha,
iri jambo ryacu turimanuremo turishyire hano, ariko tubonye iri jambo ryacu ntiriri kugaragara, turakanda hano ngaha kuri aka gatirike, tukihakanda barahita batuzana hano. Ijambo ryacu turarihitamo uko twaritsindagira bitewe n'uko turishaka. Dushobora gukanda hano ni urugero hano ndetse n'aha, ariko utu tuntu turiho pro nababwiye ati ntabwo ari ngombwa kudukoresha kuko igihe tuba twishyurwa. Turahita tuza dukanda hano ngaha kuko kari akantu ntikagaragara kacu, tugiye kugahindura ibara. Tugiye kugahindurira ibara kuko ntikagaragara, turasubira inyuma duhita tuza dukande hano n'urugero kuri kano ngaka classifique ahangaha, hano ngaha dushaka twarikora turarimesheni ku buryo rizajya riba rivuga mbo. Hano ngaha hari ijambo turiselegisiona ryacu, turiselegisione ryose, turiselegisione iri jambo ryacu. Nitumara kuriselegisiona turahita tuzana dukore kopi. Nitumara kurikora kopi turahita tuza hano ngaha ahangaha urabuzi naberetse uko wabikoresha brand font, add this font. Hano ibi byose tuzabyiga tubyivuye inyuma, byose nawe umenye kugira icyo wamenya gukora. Tuhita tuza dukanda hano kuri style, abatahazi hano ngaha kuri style tugiye kugahindurira ibara ryacu, ntago riri kubona, usanga umuntu atabimenya. Urugero gutya wabonye ko twabikoze gutya, ubona ko birakeye kandi ni sawa. Aka gatrike koho urabona ko ni keza, logo twayikoze, igisigaye turayifata tuyigire gutya, duhitemo ino logo tuyihereze, tuvuge ati ino logo ni urugero, ino logo yacu niyo kuri YouTube. Turaza hano ngaha duscrolling hano kakampura nkabereka, wasanga hari umuntu utabizi usanga afite logo ikeye nawe. Uraza dukande hano kuri add relation, uze hano ngaha dukande kuri 16:9. urabona ko ukuntu bita bimera, turahita tuzuminga gutya twebwe, turahita tuza dukande hano ngaha, dukande kuri iri bara ryacu rya mbere, tuzuminge ryongere ryuzure, nako video yacu ikomeje kuba isa neza. Aka kantu nongere nkabereke, iyo ugiye kugasevinga ubanza ukareba niba hano ngaka kari mu ijana, kugira ngo izo foto ize kuza kubikeye, ugascrollinga kakagera hano ngaha kugira ngo ize kubikeye. Urabona ko noneho yagiye mu ijana, urabona ko isa neza cyane ndetse cyane. Niba uri mushyashya kuri uno muyoboro, uri mushyashya kuri uno muyoboro wacu wa YouTube, ndagusaba gukora share, comment kugira ngo dukomeze kubona video nyinshi zitandukanye zacu. Njyewe mwavuganaga ni Amani Rafiki, ndagusaba gukomeza kubana nacu kugira ngo dukomeze gukora nawe video zikeye kandi nziza. Dore gutya tugiye gukora indi, mujye mutwandikira muri comment niba ari video mudusaba, nimwe dukorera. Turabakunda cyane. Ciao ciao.